Tam sim no kuv yuav mus saib ntiaj teb, seb lub ntiaj teb no yuav loj thiab yuav me los yog yuav zoo li cas. Kuv Lis Lwm nyob rau 1667, kuv yuav mus saib lawm na. Phooj ywg, nej puas nrog kuv mus? Yog kuv nrog kuv mus na. Kuv yuav ya tam sim no lawm ntag. Mus tam sim no lawm na. Mus lawm na. Saib tiag tiag li. Zoo tiag tiag li os. Lub ntiaj teb no loj thiab dav heev. Kuv Lis Lwm thiaj li ya tau thoob ntiaj teb thiab mus rau qaum ntuj nkaus xwb, nej leej twg yeej mus tsis tau kiag li na. Thov caw nej los saib na, kuv mus qhov siab lawm na. Kuv yuav mus kom raug lub ntiaj teb no, hais tias thaum ub kuv mus nrog Pob Tsuas tuag lawm, tab sis tam sim no kuv yeej tsis tau nrog Pob Tsuas tuag kiag li lawm na. Kuv yuav ntxeev tis qaib npaum li cas los kuv yeej yuav tsis tuag li lawm na. Txawm tias kuv ntxeev tis qaib plaub tsib nrig nphau los kuv yeej tsis tuag lawm na, kuv qhia rau nej paub li ntawd na. Hais qhia rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa paub hais tias kuv yeej tsis tuag li lawm na. Nej puas paub tias lub sij hawm thaum 2021 no, ces nyob mus rau saum huab cua no tsis tshua pom thaiv, vim rau qhov tias cua loj heev thiab tshav los kub heev li na. Tam sim no qhia rau nej paub hais tias kuv yuav mus tham hluas nkauj Hmoob Mes Kas ntag, vim rau qhov tias lawv cov nyiaj dollar muaj nuj nqis heev. Yog li no kuv tus Lis Lwm no kuv yuav mus tham hluas nkauj Hmoob Mes Kas ntag na. Tam sim no kuv mus tham cov pog hluas na, tsis tham cov pog laus lawm na. 2021 no hnov hais tias nkauj Hmoob Mes Kas ua poj laib thiab ua poj nrauj heev no kuv yuav mus tham lawm na, nej puas nrog kuv mus? Yog tias nej nyiam thiab no nrog kuv mus tham poj nrauj na. Hnov hais tias lub teb chaws Amelikas xeem li heev no, kuv yuav mus tham lawm ne, nej puas nrog kuv mus tham? Yog nej nrog kuv mus tham hluas nkauj no peb mus tham ua ke lawm. Tam sim no teb chaws no muaj nyob hoom lawm, caij nyob hoom mus xwb, yeej tsis ua li cas. Kuv Lis Lwm 1967 tau lub nyob hoom no los lawm na. Kuv yuav mus tham hluas nkauj lawm ntag lauj, nej puas nrog kuv mus lauj? Yog nej nrog kuv mus ces mus na, peb mus saum qaum huab mus xwb na. Tsuas tsuas na, tshob lig na, yog nej cia li ces tsis tau hauj lwm li na lauj. Kuv nyob rau saum qaum huab no tseem muaj tej lub kiv cua nyob saum no thiab. Tos thaum twg ntuj dub nciab los es nag pheej los loj loj los vim rau qhov tias nyob rau saum qaum huab no muaj nag loj heev thiab tseem muaj tej kiv cua no tshuab thiab na, tos neeg no nag xyoob ntoo ntau los vim yog tias tej no loj loj li na. Los rau tej no mas ntshai kawg li na. Ua, tej qhov no tseem muaj tej qhov twg los tau ua thiab, nrog mus qhov no, tsis tau tej kiv cua nplaim li los poob ne. Tej yuav tsis ntshai lawm na. Ua lub mus ntxeev ntxeev mus xwb tej yuav tsis ntshai na. Tej yuav tsis ntshai kiag li. Raws saum no ib teg tso na. Ua yuav hais li tiag na, kuv Lis Lwm pais los mam nyob nej os. Ua cas nyob rau tej qhov chaw no cas haj tseem muaj tej roob loj tag npaum li no, txaus ntshai tag npaum li no li na. Ua txaus ntshai tiag tiag li na. Ua txaus ntshai tiag tiag li os. Lub hnub no nyob tsis deb ntawm no lawm. Lub hnub no ces mus rau sab no ces yog mus rau Amelikas lawm ntag na. Kuv twb tuaj txog rau sab Alabas lawm, twb yuav mus rau sab Amelikas teb lawm na. Qhia no rau nej paub hais tias tuaj txog saum lub hnub no mas yuav tsis poob kiag li lawm, txawm yus nres nyob mus rau tej teb chaws no poob tsis tau li lawm na cov phooj ywg na. Yeej poob tsis tau li lawm na, nyob hoom no yeej poob tsis tau li lawm na, qhia rau nej paub na. Nej xav paub ces tuaj saib ntawm no na. Au, txaus ntshai tiag tiag li os cov phooj ywg. Tuaj txog ntua puag saum no, haj tseem muaj uas tej lub daus thias uas nej cov saib saib YouTube thiab Facebook thiab tej ne, ua es ub no tag nrho nyob rau qhov no ntag na. Nej saib na, lub daus thias no na, lub uas nej cov tau tuaj saib saum no na, uas nej pom txhua yam thiab nyob rau saum no ntag na. Tau paub hais tias tam sim no tus xab mais zoo li no lawm na, cov phooj ywg. Thov kom nej saib na, kuv lub qhov muag kaus lis no saib lub daus thias ntawm no ne, nej puas pom? Nej puas pom thiab nej puas paub? Nej yuav tsum saib na, nej thiaj paub na, lwm hnub nej thiaj paub tuaj na. Kuv yuav qhia txog nej os, qhov ntawm no ntag lauj, lub daus thias uas loj tshaj plaws uas nej niaj hnub pom na. Kuv maj maj mus tham hluas nkauj thiab kuv mus teb chaws Amelikas lawm, lwm hnub kuv los kuv mam li yuav lub ice cream no rau nej noj na. Tham li no xwb, bye bye.